May samanen nga napatay nga gundaway ti intayo panagadal kadagiti sasao ni Apo Dios. Adalan tayo iti dayti agundaway isut kinamanagaywan iti pirak. Nadal tayo iti napalabas nga amin nga adda dito'y rabaw ti daga. Ken oray dagiti adda iti uneg ti daga, dagiti adda ti baybay. Kukwa amin ni Apo Dios. Agsipod ta isu ti namarswa. Kukwa napay ti bagi tayo. Agsipod ta pinarswa na tayo. Ket pag-ammo tayo nga ni Apo Dios adda gobyerno na. Ket oray paymot dito'y lubong addamot ti gobyerno sibil iti lubong. Iti gobyerno ti pagilian. Masapol nga tapno agtultuloy nga may papagna dagiti programa ti pagilian. Masapol nga agbuwis ti tao. Iti na espirituan nga banag addamet kidkidawan ni Apo Dios nga ited tayo. No pay kukwa na amin ngem in paaywan na kada tayo dagiti amin nga da iti ikot tayo. Ket dayjay kukwa na nga impaywan na kada tayo at dakidkidawan na nga isubli tayo kenkwana a kukwa na. Tapno iti kasta ket agtultuloy nga dumuras ti pannakaywaragawag ti ebanghelyo wenno ti ayat ni Apo Dios. Dayta ti kayat nga asawen dayjay ko nakita nga adda gobyerno ni Apo Dios. Tap nagtultuloy nga magna wenno dumuras ti trabaho ti gobyerno ni Apo Dios addamet kidkidawen na nga kukwa na nga isubli tayo kenkwana. Apay nga kukwa na ket isubli tayo. Una ta nako nakitay nga amin nga adda iti ikot tayo kukwa na. Dito'y Deuteronomio 8 versikulo 18 kasto iti kunana. Laglagipem to ni Jehova a Dios mo ta isu ti mangmangted ken ka iti bileg amang padda iti sanikwa. Tapno ibuangay na titulog na ngayon sa patana kadagiti amam akas iti daytoy ngaldaw. Ito'y proverbio. Isurat yu dayta 10 versikulo 22. Ti bendisyon ni Jehova ti mangpabaknang, ket saan na nga anayan ti ladingit. Ti bendisyon ni Jehova ti mangpabaknang. Kayat nangasawen, nga amin nga da iti ikot tayo, ano iti aywan tayo, kukwa daytoy ni Apo Dios. Insaad na tayo nga agaywan. Wenno ijay English, insaad na tayo nga manager. Datayo ti insaad na nga manager kadagiti kukwa na. Iso nga masapol nga i-manage tayo. Wenno imanehar tayo. Taglis na ijay. Ahaan nga taglis. Kasla taglis ko ma. Okay. Mawatan nyo ti kahit kung asawain. Ito'y Hagyo 2:8. Salmo 24 versikulo 1. Ti daga kukwa ni Jehova. Ken ti amin nga adda kenkwana. Kukwa na ti lubong ken dagiti agnaed kenkwana. Ijay Hagyo 2:8 ibaga na pay ti pirak kukwak ti balitok kukwak kuna ni Jehova dagiti boyboyo. Dagiti amin nga balitok nga makita tayo. Kukwa ni Apo Dios. Nga mapay nga addamot kadagiti tattao. Agsipod ta in paaywan na daytoy kadagiti tattao tapno maaramat a pakaidayawan wenno iti maaramat iti pakaidayawan ni Apo Dios. Kunana ditoy manot ti mapastrik tayo wenno kadagiti dagop ti mapastrik tayo 100% mapastrik. Kidkidawon ni Apo Dios nga isubli tayo kenkwana dayjay maikasangapulo wenno apagkapullo. Kas pangarigan
nga pisos mano ti apagkapulo na. Bilangin mo saggay sa 1, 2, dayjay may ika-10, dayjay ti apagkapulo. Oy. Iso dayta ti kayat nga sawen. Apagkapulo. Kukuan ni Jehova, nasantuan ken Jehova kunana ditoy. No ti tao subbutin nanto ti anyaman nga pagkapulo na, isot nayunan nanto iti apagkalima. Iso nga masapol nga ited ti apagkapulo, daytoy umuna nga banag nga masapol nga bigbigan tayo. Apay nga inpaiwan niya po Diyos kada tayo dagiti kukuana. Tapno iti kasta adda pangalaan tayo iti agpaay kada tayo. Ket dayjay ti makunkuna nga ayat. Tati Diyos iso ti ayat. Naibatay amin ti ayat dagiti in buangay na nga alagaden tayo. Naibatay ti ayat dagitoy. Ket no gaputa ket no mabigbig tayo, dayjay nga ayat ni Apo Diyos kada tayo. Anya ti pangsubad tayo ti ayat. Masapul nga ayat. Iso nga no mabigbig tayo dayjay nga ay ayatin na tayo ni Apo Diyos, no man pa'y ado ti pagkurkurangan tayo, paglablabsingan tayo, masapol nga sursurwen tayo met nga ayaten ni Apo Diyos. No adda ayat iti puso, tayo, ken ni Apo Diyos, babaen ken ni Apo Jesus, anang ted tibiyag na gapo kada tayo, tapno maispal tayo manipod iti supapak ti basol, nga iso ni patay, saan anarigat iti mga lagad wenno mga ramid kadagiti kiddawen ni Apo Dios nga aramiden tayo, laglagipon tayo dayta. Ta ti ayat supapakan ti ayat. Okay. Kunana pa'y dito ay Proverbio 3:9. Pagdayaw mo ti kukwam ken Jehova, ken kadagiti umuna abungbunga ti amin amaapit mo. Pagdayaw yo. Pagdayaw yo ti kukwam ken Jehova. Dayta ti kunana dito. Ito'y Salmo 96 versikulo 8 kastoy ti kunana. Ipadayaw yo ni Jehova iti dayag a mainugot iti nagan na. Mangyeg kayo iti daton. Iso nga dayjay a pagkapullo nakidngan dayjay agsipud ta maikasangapulo. Ket no sangagasot ko mamano ti pagkapullo na 10. Oy, 10 a pisos. Ket no umad-adu dayjay sapol tayo, ad-adumot dayjay a pagkapullo tayo. Ket mabaling ako nayo. Nagrigaten nga ito dayjayen. Aglalo no dagiti adu ti masapulan na. Kas pangarigan ti nasapulan na ket 50,000 ti makabulan. Ket a pagkapuluan na dayjay mano ti a pagkapullo na dayjay 5,000. Ket no kitam dayjay 5,000, apo ket kasla dakkel una yen. Ngem laglagipon tayo nga dakdakkel dayjay nabati. Makita yo ti ayat ni Apo Dios. Dakdakkel nga amang kunan ni Apo Dios, kukwak amin daytoy, integ ko ken kang aywanam, ket gapot ako kukwak kayat ko dayjay may kasakapulo dayjay pagkapulo na nasantuan dayta. Kukwak dayta. Iso nga mamindwa nga kukwana apay agsipod takwa na amin. Sana man alain dayjay sana samo isubli dayjay pagkapulo. Iso nga kukwa naman dayjay, kukwa na pay dayjay. Okay. Ket no naited mo dayjay agdaton ka mo dayjay daton han nga nakidgan na ibatay iti ayat. Ngem adda pa nagdaton nga han nga umiso. Takuna na iti Malakias 3:10 ti tao takawan nanto aya ti Dios. Ket digiti tao kunada sa ngem da kayo takawan dak kunana ni Apo. Anya ti nga banag tinang takawan miken ka kuna digiti tao. Ket kunamot ti Apo nga isungbat. Takawan dak kadagiti datdaton ken apagkapullo. Daton kasano matakawan no ti daton. Matakawan
takawan tayo ti Apo, iti panagdaton, no dayjay daton tayo, saan amay tunos iti dayjay bendisyon nga inawat tayo. Kas pangarigan, inikkan na ka ni Apo ti 20,000 ti makabulan. Katinted mo dayjay 2,000. Kat ti daton mo kat pisos lang, piso. Ay kat haan nga may kanatad dayjay. Haan nga may parbeng wenno may tutup dayjay ti umiso. Haan na may tutup agsipot ta nagdakkel dayjay pagkapulong ket pisos ti daton mo. Masapol nga iyad adumot abasit. Laglagipon tayo dayto nga prinsipyo. No ad-ado ti imula tayo, ad-ado met ti apitin tayo. Kas jemot ti na espirituan, no ad-ado ti imula tayo, ad-ado met ti apitin tayo. Kuna na ijay Marcos 8:36 sa dayjay ni Jack Mariro. Dayjay kananaskanan wenno kaya wen kanaskanan asaludsod. Anya dayjay kanaskanan asaludsod. Anya ti magunguna ti tao no magunod na ti amin alubong ngem mapukaw na met ti kararwana. Masapol nga panunutin tayo nga nalaing dayjay. Wen adda ngamin daytoy kinamanagaywan ti kayat ni Apo Dios nga ikaten kada tayo kadagiti puspusa tayo isu dayjay kinaagom. Dayta tinakatnagan daadan ken Eva. Agsipod ta kuna ti Apo asan da sagiden, saan da nga kanen, ngem inaguman da. Dayjay kuna ni Apo nga handa nga sagiden, nanganda. Ket anya apitin tayo ti resultana wenno ti bunga na. Agsipod ta na iraman tayo. Agsipod ta ti Biblia kuna na amin nagbasol da. No kuma nagtulnog da, santay ko mga agrigrigat ita. Alright. Sapay kumata nalawag dayay. Anya bendisyon tin sawang ni Apo iti matalek amang isublikan kwa na kadagiti amin nga pagkapulok. Adda ka rin ni Apo. Kasto iti kuna na iti Malakias 3:10 ken 11. Iagyo ti amin nga pagkapulo iti kamalig ko. Kamalig, tapno adda kumataraon iti balay ko. Taraon ti balay ko. Anya ti kayat nga sa undayay. Allah, masungbatan tayo to dayta. Ket padasen dak ita iti daytoy. Kuna ni Jehova, dagiti buyboyot no siyak, jak tuloktan kada kayo dagiti taw-tawa ti langit. Ket ibuyat kunto kada kayo ti bendisyon, nga awan ti lugar a makalaon nga umawat. Ket ong takto ti mga lunon kada kayo. Ket isu dinan to dadaelen dagiti bunga ti dagayo, uray ti ovasyo, dinan to regregen. Dinan to regregen. Dagiti bunga na ijay away iti sakbay ti panawen kuna ni Jehova dagiti buyboyo. Nagpintas ti kariti Apo nga ongtan nanto dagiti agdadael kadagiti apit tayo. Adda ti maysa nga kapadasan, maysa nga mannalon dito'y Amerika. Mannalon. No mannalon kuno tayo dito'y Amerika, nabaknang agsipod ta ti aramaten da digitay puro heavy equipment, traktor, digitay pagarado da makina ken sigun ti nakitkitak idi adda kami di California digijag mulmula ti mais ham nga makita ti murdong na oy kasta ti farmer nga kuna ti Amerika nagduma no farmer no kuna mi ta Pilipinas mano adda mo digitay adu nga talaga ti nalaw nga talaga taltalonon da ngem kadwan na kanunay nga adu. Okay. Ket maysa nga mannalon idtoy Amerika. Agmula ti mais.
Ket dayjay mais na kinanti ada amoyo dito'y Amerika adu dagitay agpangan ti mais nga animal nga ano duma di pa amo nagnaganda. Ket kuna dayjay kaabay na apay gayem kunana ket agkapkapullo kamot ket dinadael met ti agpirdi daytoy mais mo kunana met dayjay simungbat nga dayjay agtaltalon ay ket kukuamat ni Apo Dios dagita ket no inaramat na dagita mais ko nga pinangpakan ka dagita kukuana awan ti danag ko ta ni Apo Dios ket isumet ti mangted ti kasapulak. Kunana met daytoy nga isungbat. Ti puntos ditoy saan nga kanayon nga gaputa inkari ni Apo nga adu ti apitem ket kanayon nga adu addamot datay umay nga dimalas. Kadagiti dadduma kadagiti makakita mabaling nga dimalas kunada ngem adda panggep ni Apo Dios iti panangipalubos na iti dayta. Mabaling nga suoten na dayjay tao no adda pamati na ken ni Apo Dios wenno awan wenno nakapoy. Ket daytoy sungbat daytoy nga mannalon iti dayjay gayem na nga karumana. Dayjay ti umiso nga sungbat ti tao nga daan ti panagtalek ken nabileg ti pamati na ken ni Apo Dios. Kukwa na met dayta kunana nga mais ta amin nga rod nga ako ket kukwa na nga rod ngem impaywan na iti tao. Ket dagijay nga nagpirdi nga animal kukwa na pay dagijay ata iso ti nagparaswa. Ket kunana daytoy nga tao no inaramat ni Apo Isus dayta ni Apo Dios dayta nga pinangpakan ka dagiti paraswana hanak nga agdanag kunana tayong karimat ni Apo Dios nga ited na dagiti kasapulak. Iti sumaruno nga tawain daytoy nga tao nagdubli ti apit na. Makita yo dagitoy nga istorya kas haan nga sarsaritan daling ako na. No diket agpaypayso nga kapadasan dagiti matalek nga adipen wenno tattao ni Apo Dios. Agsipod iti panagtalekda ken pamati da nakita ni Apo Dios ti dayjay kunana tayo nga attitude. Dayjay karirikna wenno kababalin may papan iken ni Apo Dios ket nakita ni Apo ti nasayaat nga adda nga riknana ket binendisyonan na nagdubli. Uray dita Pilipinas ket adda istorya idi adda ita awan pay ti Northeast idi tata Northern Luzon latta ket adda meeting with stewardship dayjay may papantikin naman nagaywan. Ket inayaban ni Pastor Manalo dayjay kabsat tayo sa Batista nga taga-Dagupan nga adda piskaryana padpadakkel ti bangos iti rabii ti Biyernes nagtodo ti kasti unay naglayos ket iti kabigatan na Sabado dagiti dadduma nga haan nga agngilngilin ti Sabado napanday inalaladan dagijay piskaryada. Ket daytoy nga tao nga Adventista agsipod ta Sabado napan nakigimo kunana ket kukuha ni Apo Dios dayta kunana agtalekak kini Apo Dios isu ti mga iwan kadagita kunana ket idi nga gabaten ti danom moyo ti napasamak dagijay gayam bangos nga naggapu kadagiti sabsabali nga fish pond napanday jay fish pond na ket nakadado nga bangos ket adu atin nalako na agsipod ta immadu dayjay pupok na nga bangos ta naggapuda kadagiti sabsabali nga pagpupukan. Ti puntos ditoy ni Apo Dios nakita na amatalek daytoy nga tao napan naggimong
No pay no nalayos DJ ko na mapan kumamot tapno aladan namot ikan na ti Achilles wenno ikot ngamhaan kunana ni Apo Dios ti makamuday ta nakita ni Apo ti pamati na DJ panagtalek na ken ni Apo Dios binendisyonan ni Apo Dios daytoy nga matalek nga kabsat binendisyonan na o laglagipon tayo dayta masapol nga no mangted tayo saan nga mapilpilit mangted tayo asiragsak ta tinasanto na surat ko na nagasgasat ti mangted ngem ti anya ngem ti umawat we nagasgasat ti mangted ngem ti umawat anya pay ibaga na pay nga ay ayaten ni Apo Dios ti mangted asiraragsak. God loves a cheerful giver. Namangted ka hanga na kami suot. Masapol nga mariknam ti rag-o uno ragsak ti mangted. Amoyo dito ket ado ti kapadasan mi nga ado di kitay agsulsulisit. Ket konak no daduma gapo ta ado kayo umut ket saggabatit lang ati maitid ko ta nakadadumot nga agsulisit. Ket itatta konak awan ti maitid ko ata adong matimun unang sika kunak agururay ka ket no addan mo uray mo dispensarem ta basit laeng ata adong ti papanan ti masapulan ket dayjay nga panangted dayjay nga panpanangted iti tultulong ni Apo Dios isublina digijay isublina na duma nga wagas ti aramiden ni Apo Dios. God has 1,000 ways kuna tayo ti English ti panangited na kadagiti kasapulan tayo well adda na minsan nga kwa adda manen ti nagsolicit ket awan ti maited kun ata DJ budget nga para tulong awanan nakidkiden na ibusan ngam daytoy nga agkidkid daw na nainget DJ pa nagkid daw na agsipod tanas ken launay DJ pakasapulan na itat naiyabanak nga napan namunpon ket daytoy nga pinonpon ko nang ted ti sobre ket idi kitaek adda thank you note na ken adda pay green money nga naisegpik ket idi aggapo akijay kwan ijay pamunpunen nagdiretso akijay pagpatuludanen ta daytoy nga dumawdawat wenno agkiddaw kasapulan na launay gapo iti sakit. Makita yo? Isod gapo na nga ni Apo Dios no matalek tayo ken kuana iti panagdaton ken panagkapullo. Ited na dagiti kasapulan tayo agaramit ti milagro tapno maiyeg kada tayo dagiti kasapulan tayo launay. Laglagi pa nyo kasapulan adda nagdumaan DJ kasapulan ken DJ kayat no J English kumakit need ken want kasapulan need okay dayta ti kapadasan daytoy nanumo nga kabsatyo ket adu dagiti mabalin nga salaysay nga kapadasan ngem gapota ababati tiyempo tayo shortcutan tayo laeng daytoy laglagi pun tayo nga ni Apo Dios ay ayaten na tayo launay iso nga masapol ang supapakan tayo met lagi pum to ni Jehova anang ted ken ka iti bileg nga namaadda kadagiti sanikwam kunana ijay Deuteronomio 8 versikulo 18 iso nga laglagi pum no malagip mo ket matalek ka iti panagkapullo ket bendisyonan na kanto
Mabalin nga adalaang mat no bilang tagtaltalon ka, ket adalaang panagpaltas ti apit, kasta nga talaga ti panagbiag. Ngem no agmatalik kalata, no daddo maket suoten na tayo ni Apo Dios. Well, suoten na tayo ni Apo Dios. At dapat digitay negosyante nga inton no naipatuloden wenno nagrubwaten daytay negosyo da. Apag kapuluan na nga sigo din, itid da pa iti second tight na. Dahil daton da, kat kasla jay kaado ti apag kapulo da, itid da. Kat inton no adada jay paglakwan, ay kat istorya da dagitoy, dagiti testimonyo da ito'y dagiti nakapadas ti ayat ni Apo Diyos. Una nga malako, dahil jay iilako da. Dagiti jay da duma, agpipila da, ta ado nga rikrikititos. Kasta ti pamayan ti Apo, iti panang tungpal na ti karina, kadagiti matalek nga tattao na. Dito'y anya ti pakaramatan ti apagkapulo. Kas na ko nakitay, ni Apo Diyos adda gobyerno na. Ket ti anyaman na gobyerno saan nga agandar no awan ti pang pirak nga ramaten. Kasla ko mati gobyerno, ti lubong, nasaw kitatay, tultulay dayta, babayin ti panagbuwis tayo, panagbuwis iti tattao. Kastamot iti iglesia, kasto iti kunana dito yung Una Corinto 9, 13-14. Saan niyo kadingam mo? Dagiti agtrabaho, kadagiti nasantuan, abanag, manganda, kadagiti kukwa ti templo. Kaya't nangasawain, dagiti ministro, dagiti papastor, masapo agsipod tag trabaho da iti panakay wardas ti damag, masapol nga ijay ti pakalaan ti pagbiagda. Kunana ditoy ket dagiti agservi iti altar, makiapagda kadagiti kukwa ti altar. Kastamot lang nga imbilin ni Apo Dios ti Apo dagiti mangikasaba iti ebanghelyo. Agbiagda kuma gapo iti ebanghelyo. Ti apagkapulo mas maaramat nga sweldo dagiti papastor. Wen maaramat a sweldo dagiti papastor. Mabawanan basit man ti oras tayo. Gapo na nga ni Apo ko na nayegyo ti aming nga pagkapulo iti kamalig. Sa dino ti kamalig? Dayjay iglesia. Uno dayjay kapilya, simbaan, nga pakikamkamengam. Ketnuhaan ka pa nga kamkameng ti anyaman nga iglesia, uno kapilya, uno simbaan. Ket kayat mo ti agkapulo. Ay ket no adda simbaan di ta lugar mo, itidyo di ta lugar yo. Uno adda kay di ta lugak, itidyo di ta lugak church. Wen awan dakas na dayta. Awan dakas na. Ni Apo Diyos timang bendisyon no iti judayta. Ala, adda paglintegan ti naturalesa nga no adu ti ikatem adu ti maisukat. Anya ti kahit kung sa nasound dayjay. Kas paringan nagmulak ti kamuti. No ketilak dayjay kamuti, ni talo ti sumukat nga ugot na. Agugot ti talo. Ketilam tuman dayjay talon. Malpas mapalabas ti dua lawas, wano makalawas. Umadado nga umadado. Dayta ti maysa nga linteg ti naturalesa nga masapol nga obserbaren tayo. Iso nga iti biyang ti Diyos, numangted tayo, at ado ti isukat ni Apo Diyos. Alakit kita ti oras ko kat awan manen, daytoy dayti gayem ken kabsatyo, David Madrid, humakpakadan, mangibat-bati, tinaimbag nga oras yo amin as sangapada. Ni Apo Diyos timang bendisyon. Sagtunggal maysa.